Cherapdun ji pu pini ilitum along kevang ho jakong ho nangkepidun apot alangtum aphan chorolo, lasi non nelitum Central Committee hoi pensi alangtum aphan dengponpo. APHLC pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? Sixth Schedule pehai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Angtong Ingti, Angtong Ingti pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? To sir, la pini nanglitum labangso meeting kechak, kebi aputhak ithe thini rat aphan thanpon ji ma? To pini dak Nilip lapen Korkanthi homosti angkang arlo kedo dak Arlongmoti Ponglangso arat atum chingrumlo dak, jasemet non kevangji MP kilik ahut sir J I Kathar apharman pini vote kehangpi labangso amei pini dak padopon longlo lapen labangso amei along nelitum jasemet don 24 sose ASDC along klembangphu atum pen tame pini chepahamphang longlo, si jakong horang nangkebat longsi nelitum angthek kethek longlo, lasi pini dak Nilip Nihang ha Amri Chinthong arlo le langdam pusita pini konat ma la BJP kechip nainai, keklem kedam kachepaduk nainai arong along sitame APHLC asong aphan non la kevangji MP kilik apharman kepehaidun nangji pu labangso nangkethur abang nelitum theklonglo. Lasi kedamtang election batai kethom nelitum chedandunlo. Halaso ahut angdeng ledundelang puvoiphit sita nelitum a-votes ke abatai tin aphong tin na ke, kekam nelitum theklong. Lasi kehaiji angthek chetheklongbomlo. Si non aphong sitame nelitum angthek mesen abang ke chethekpon longbomlo. Lasi non la, non ni 20 sose apor dolang, laso angbong nelitum dode sangse la keklemponpo lapen sir J I Kathar aphan ha Delhi Parliament ahem arlo kapangnidun longvekji aphan nelitum ahin pen ke bor-iponpo. Lapen non rat aphan kachiningri kangtung ke lahelo, ilitum election kejok abang ke along kaprek kaprek ke khei longri apharman pen le vote kejok kali, komat asorkar atumsi me lang tovar kipi un ma halaso alamsi vangji. Sita Karbi Anglong arlo athe le kapreklo, vote kejok nangji athe le kapreklo. Dak abang ke khei alam nanglerokpo. Pini dak Karbi Anglong arlo kedo-an akeche kebe atum konatlo vote pipo ke, labang ilitum munthi nangji. Keche kebe kedo-an ke lake dak BJP lapen Congress alongsi dopo lake. Lasi lason thakthak si ilitum a-Karbi arat atum inglong arat atum abang ke konatlo dopo ke ante. Hadaksi itum chingrumdunpo ma, chepatumdunpo ma, laso abang charjusi, kacharjusi kenangsotlo. Lasi nelitum ning the abang lahelo, bang keche kebe atum koson ma eklaivet BJP Congress along kedo lasonsi eklaivet pini Karbi arat lapen inglong arat atum APHLC asong aphan pipet pu pusi nelitum ahin pen ke la ning chepatheponpo. Lapen lale ilitum le eklaivet kedo theklo pulo tangte ke-un ta ke-unlo. Lasi lahelo jasemet itum kabor-i nangji abang ke. Te la non kevangji MP election nanglitum haivekji pu ning the do ma? O, ning the do lahelo, mo na pulo pini dak ta chepahamphang longlo pini, nelitum dode sangse arnisi angbong pen mei long 7 nerkep lapuson nelitum adap nerkep pen chengji mo ajo jirlo si nelitum sangji lapusonsi bor-iponlo. Lasi laso kabor-i along ta angthek ta chetheklongbomlo, dak Arlong Voti along ta aphong tin kevangsi nelitum arat ke nangkekam nangkechan ke theklonglo. Lasi la kekam kechan helo ke ne kehai angtheklo ke. Lahelo. Nanglitum hailo te Karbi Anglong aphan ke kopilo sir klem chengpo ke? O, Karbi Anglong aphan keklem pichengji ke lake nelitum asong ideology mate laso asong akemang masi lake klardaklo. Kamatha ke klardaklo mati. Dak Karbi Anglong arlo ke angdeng tin a-election le nanghai pusita nelitum ahin pen kamatha ke lahelo, pini Karbi Anglong ke inglong arat atum alongri pu apot dak kopima varsai kedo-an, longle athak ma kedo, longle arlo ma kedo, lapen sorkar pen kipi nangji avarsai ma kedo-an ta lake inglong arat aphansi lake panong pivetpo, longle phelang pen kechenglok, dak voreng avarsai pen kechenglok, beha bepar chojor cholan avarsai pen kechenglok, kopima kedo lake inglong arat aphansi panong pivetpo. Lasi dak Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe atum an aphan ke alohi pu kehok abang nangchengpo. Dak ke ilitum longle phelang ke lake kipi ke ingtonpo, jakong horang kipi abang ke lake ingtonpo. Lake chengsi angdeng lapen Hemprek apharman, Hemprek apharman abang ke lake peklardakpo. Hemprek alam neli pi pusi aphrang ningjedet ma pulo tangte, Hemprek alam ke lake jok arat ta ar-ilo. Seta APHLC pen akemang laso Hemprek kopilo, lahelo, laso akacheprek abang neli than ingtung. Pini song do-an ta Hemprek, Hemprek pu alam ningje konglo seta kopuson Hemprek abanglo. Kadokave dak akeche kebe pen adora brui nangpo Hemprek abang ke lake Karbi Anglong arat ke lake kekroi ington nangpo lake. pini Karbi Anglong arat kekroi nangji ke Hemprek nangji seta laso Hemprek along ke inglong arat atum si a Chief Minister, a Minister tang chenglok kopi anghoi ma kedo-an ta itum si ingni longpet nangpo. Hala puson Hemprek si APHLC asong atum kehangpo. Lapen laso Hemprek kehang along abang ke chukidamtang ta pulo, netum hangji lapen jongsi sorkar atum ano chedende pulo tangte netum asong pen ke resign detji. Jongsi sorkar atum ta arjuje pulo tangte. Laso alam ke netum kedamtang MLA ahut ta kechaktanglo. Lasi kehang ta, kehang jongjong pu abang kali, arpong pu kehang ta. Rat aning oilakji hanghe pu lapu. Ethe theni ningje dom abang kali. Ahokpet akehang, lasi arpong turpring akehang abang si hangpo. Lahelo. Chorolo sir.